matamuni ka qara kina na daligamuni. Na sere keimami sa lagata vei kemuni ena bogi edaidai. Keimami sa tamaca kina na itikotiko tabu ni Kalou levu kei na Lami. Ni vakadaberi dua keimami donu vakamalua na Kalou ena bogi nikua. Sa cabe na masu ena vakavinavinaka, ena vakarokoroko, ena yalo ni veidokai, ena vukumuni Jisu, na neimami Turaga, o koya saka ga neimami vu ni bula. Luke na kena wase e 2, na tikina e 25, siro sobu ki na 30. Cavuta na iVola Tabu ka sa dua na tamata mai Jerusalemi ko Simone na yacana. Yalo dodonu, dau caka dodonu, dau rerevaka na Kalou oqo o Simone. Ka dau lotu na qase oqo. Ka iotioti ni ka, ka tiko vua na qase oqo. Ka tiko tale ga vei koya na Yalo Tabu. A sa waraka na nodra vakacegu na Isireli. A sa vakayadrati koya na Yalo Tabu, a sa siro sobu ena vale ni soro. A sa tavaki rau na veiwatini, rau sa cabe mai. A sa keveta cake na gone oqo ko Simone. Na gone ka yavavala ena loma ni macawa oqo rua oqo. Na gone ka sa noda tiko ena bogi edaidai. Cavuta cake o Simone ka vakavinavinaka vua na Kalou. Kemuni na Turaga, ni qai laivi au na nomuni tamata meu sa lako ena vakacegu. Baleta niu sa raica rawa na vu ni bula vei kemuni. Na gone ya sa tiko rawa ena bogi edaidai. Na gone ya sa nona tiko na tabacakacaka o Tamavua. Sa i Jisu Karisito. O koya na noda vu ni bula. O koya na dau ni veisereki. O koya na dau ni veivakabulai. Tiko sobu na itikotiko vakaturaga vakalevulevu sere. Keimami sa kidavaki kemuni na itikotiko vakaturaga na Gone Turaga na Roko Tui Colo. Ke ni vakarorogo tiko mai na bogi edaidai, keimami kidavaki kemuni ena yaca i Jisu na bogi nikua. Keimami kidavaka na lewe ni mataqali, na ivavakoso, na veisoqosoqo lotu, veitacini, da sa tiko rawa na bogi edaidai. Da vakavinavinaka ni da sa tiko ena iotioti ni bogi, e loma ni rua na macawa. Macawa ni veivakalotutaki, da sa donumaka tiko oqo na iotioti ni bogi. Da vakavinavinaka ni da sa tawana mai vakalelevu na nona vale edaidai. Keimami sa kidavaki kemuni na Gone Turaga na Roko Tui Colo kei kemuni na ivavakoso lomani. Ena dua bulu ga na yaca, na yaca i Jisu, ena bogi ni siga nikua. Sa kidavaka na ilesilesi ni Bose o Viti. Na vunivale ni liu ni veivakalotutaki, noda lotu Wesele, Viti kei Rotuma. Keimami kidavaki kemuni ena bula vinaka, ena marau. Keimami vakavinavinaka ni keimami raici kemuni ena bogi edaidai. Keimami kidavaka na dela ni nomuni vanua vakalevu e Vunisinu vua na Gone Turaga na Tui Laucala. Keimami marau ni keimami raici kemuni. Biuta mai na valenivolavola ni veivakalotutaki. Mo neimami tiko ena bogi edaidai, mo neimami sogota na veivakalotutaki. Ka qaravi saka tiko na loma ni tabacakacaka Tamavua. Ena nona itikotiko na Gone Turaga na Roko Tui Colo. Ena vica na malanivosa au sa veikidavaki ena bogi edaidai, sega ni balavu. Sa vaya saka na kena levu. Se bera ni lagati na matai ni sere, lululu ga vei koya tiko sa bau vakavinavinakataki koya. Tukuna vei koya, daru sa kele ena bogi nikua. Daru sa kele donu ena bogi nikua. Vakavinavinakataki koya ni daru sa kele ena bogi edaidai. Da sa tu cake me sa tekivutaki na noda sokalou. Ena ika 297 ni sere sa sureti na matasere me sa liutaki keda yani ena noda sokalou ena bogi ni siga edaidai. masu. Sa vakacegu na yaloi keimami na Kalou. Sa vakacegu na yaloi keimami na Kalou. Keimami sa tiko na iotioti ni bogi. Na veivakalotutaki e qaravi saka tiko na nona itikotiko na gone turaga na Roko Tui Colo. Keimami vakacegu, keimami vakacegu na Turaga. Keimami sa vakila ka vakila na katakata ni yalomuni na Turaga. Sa drodrovi keimami mai na loma ni rua na macawa ni keimami tiko na iotioti ni bogi. Keimami na vakacavara na bogi daidai. Keimami na duavata na ka cavuta na qase o John Wesley. Ni sa ka talei ni sa tiko kei keimami na Kalou. Ni vakadaberi keimami donu na bogi nikua, ni vosa vei keimami. Se itukutuku cava ni na tukuna vei keimami na bogi daidai. Keimami sa kerea ni lumuta na valenisoro oqo ena kaukauwa ni yacamuni. Ni kuvu ena valenisoro oqo ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ni vakatabuya neimami tiko ena bogi daidai. Ni vosa vei keimami, keimami sa vakarorogo na Kalou. Ni vosa na nona vanua na gone turaga Roko Tui Colo, ni vosa na nona dela ni vanua. Ke dua na vanua me rai kina na nona tikotiko na gone turaga na Roko Tui Colo. Cavuta Paula e kaya, ka me dou qai raici Jisu ni o koya e tekivuna, koya e sauma vakakina na vakabauta. Ni rogoca na neimami masu. Ni sa dau vakatavulici keimami na bogi nikua, me keimami masu ka cavuta vata ka kaya. Sa kune na noda sere tacake, sa da tiko sobu. Maleka vakalevu na sere. Lesoni me noda vata ena bogi edai. Sa kunei mai na Veiyalayalati Vou. Tukutuku vinaka sa vola ko Marika ena kena wase 1. Tekivu na noda wili lesoni mai na tikina e 14, ka vakacegu ni sa wiliki vakaoti na tikina e 15. Marika na kena wase 1, na tikina e 14, ka vakacegu ni sa wiliki vakaoti na tikina e 15. Sa kune, sa noqu itavi meu na vakarogotaka vei keda. Ia ni sa biu ki na vale ni veivesu ko Joni, sa lako mai ki Kalili ko Jisu, a sa dau vunautaka na itukutuku vinaka ni matanitu ni Kalou, ka kaya, sa qai yaco na gauna, a sa voleka na matanitu ni Kalou, dou veivutuni ka vakabauta na itukutuku vinaka. Me vaka sa bula na Kalou, sa bula vaka tale ga kina na nona vosa. Gauna saka tiko me tau saka tiko kina na vosa ni veikidavaki. Tau saka tale tiko ga na vosa ni veitalatala ena bogi ni siga nikua vei ira na dau ni veiqaravi bale. Sa ra mai tiko ena loma ni rua na macawa ena loma saka ni tabacakacaka o Tamavua. Raica na kena yaga kei na kena matamaleka ni sa tiko vakalomavata na veiwekani. Io saka, sa tiko sobu saka na vunivola ni veivakalotutaki se iliuliu ni veivakalotutaki ena noda lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Turaga na italatala ena vagalomaleqa dai. Ka ni marau rekitaki saka tiko ena loma ni tabacakacaka o Tamavua. Rogo saka tiko na itukutuku ni sa na yaco tiko mai mo ni mai sogota na veivakalotutaki ena loma ni tabacakacaka o Tamavua. Vakanamata tiko na tabacakacaka o Tamavua ka ra vakarautaka tu na lomadra kei na yalodra ena nomuni yaco saka tiko mai ena vagalomaleqa dai. Ena vukudra saka na iliuliu ni tabacakacaka na gone turaga na italatala. Vukudra saka na gone turaga na Roko Tui Colo. Turaga na marama ena loma saka ni tabacakacaka o Tamavua. Au tukaba saka tiko ena mataka maleqa dai meu kidavaki kemuni saka vakalekaleka. Ni mata maleka mai, ni bula maleka mai. Keimami vakamalamaleka ni rawa ni ni vosota mai na kutukudua ni draki. Dina ni levu tiko na osooso e qai curuma tiko nomuni valenivolavola. Rawa mo ni vakatikitikitaka na gauna oqo mo ni mai duavata kina ki na tabacakacaka o Tamavua ena vagalomaleqa dai. Ka levu tiko na neimami vakamalamaleka. Rawa nomuni yaco saka tiko mai. Keimami sa vakanuinui tu kevaka warai dua na ka ni na mai kani se dua na ka ni na mai gunuvi. Ia sa neimami vakabauta tu na vosa ni Kalou ni kauta tiko mai ena vagalomaleqa dai. Ena mai vakani keimami, ena mai vagunuvi keimami ena vagalomaleqa dai, ka vakauasivi me neimami kaukauwa tu ena kena qaravi tiko na itavi ni lotu ena loma ni neimami tabacakacaka, ka vakauasivi ena loma ni vanua, ka vakabibi ena loma ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma, me vaka na kena ituvatuva sa tu me da qarava vata yani ena loma ni yabaki oqo. Na vica na malanivosa ya au nanuma meu kidavaki kemuni, tukaba saka tiko meu kidavaki kemuni vakalekaleka sara. Sa warai ni balavu vava sa tiko na kena levu. A tiko sobu saka na gone turaga na italatala, na veitacini vakatawa, na turaga na marama, kei kemuni na cauravou, na gone yalewa, kei kemuni na gone lada. Tukaba tale ga ena vagalomaleqa dai meu kidavaki keda saka tiko ena vagalomaleqa dai. Kila ni da tekivu na siga Moniti, warai sara ni vaqo na kena lelevu. Vakadeitaki keda tiko ena nona volavola tiko o Paula vei Korinica. Kevaka sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, sa qai buli vou, sa lako tani na veika makawa. Raica sa yaco me vou na veika kece ga. Kila ni da curuma tiko e dua na macawa ena loma ni macawa oqo. Da kila ni mai na Moniti me yaco mai na bogi, vakavoui tiko na lomada kei na yaloda me rawa ni da guta tiko me da cabe tiko ga mai na vale ni Kalou. A tu na vakanuinui. Vosa bula ni Kalou e sa vakarautaki tiko mai. Meda mai veidovia ena vakavalavala edai. Me itokani ka ivakaukauwa tiko ni noda qarava tiko na itavi ni lotu ena loma ni noda veivalelotu, ena loma ni noda tabacakacaka. Ka vakauasivi ena kena qaravi tiko na Kalou, vakacerecerei tiko na Kalou ena veitavi duidui eda dui qarava. Tiko sobu saka na gone turaga na italatala. Tiko sobu na veitacini vakaivakatawa. Tiko na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa kei kemuni na gone lala. Tuka mo dola ga vakalekaleka, mo kidavaki kemuni ga vakalekaleka ena vakavalavala edai, sa vaka tiko na kena levu. Ka ga na tukutuku sa tuku saka tiko. Me vakataka ni sa da na talaci ira tiko na itokani era gole saka tiko mai ena tabana ni bula raraba. O ira era mai veiqaravi saka tiko ena loma ni macawa rua vei keda ena loma ni rua na macawa sa qai mai qo. Bera ga ni tou sa tiko na vosa ni talatala, kerea ga na gauna oqo me ratou tukaba rawa o ratou na itokani eratou cabe saka tiko mai. La ratou le 22 tiko, la me ratou tukaba rawa, me da raici ira, e rawa ni da vakaraitaka vei ira na noda vakamalamaleka ena vuku ni veiqaravi era mai qarava ena loma ni macawa rua. A kerei kemudou ga na itokani ni veiqaravi ena veiqaravi bole mo dou gole ga mai liu, me rawa ni keimami vakaraitaka ga vei kemuni na neimami vakamalamaleka vakaitabacakacaka ena vuku saka tiko ni nomuni veiqaravi vei keimami. Kemudou na veiqaravi bole. A tiko sobu na iliuliu ni veiqaravi bole ena noda lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Dou tiko na turaga, na marama ena loma ni veiqaravi ni bula raraba ena tabana ni veiqaravi bole. Tukaba saka tiko ena vagalomaleqa edai, meu tauca na vosa ni veitalatala. E dina na vosa ni dau rawarawa na veikidavaki, dredre na veitalatala. Kila e dua na macawa, rua na macawa dredre dau lako curuma. Levu na ulunivanua dau cabeta, levu na qakilo dau siroma. Keimami gadreva me keimami cavuta na neimami vakamalamaleka vei kemudou na turaga, na marama, ena vuku ni itavi levu dou qarava, ka sa kena irairai dou mai sarava tiko ena loma ni valenilotu ena vagalomaleqa edai. Kila eda tekivu na siga Moniti e warai ni vaqo na kena lelevu. Ia ni sa tekivu me vakacagau na veiqaravi, tekivu me veivakasavasavataki ena loma ni veivale, yaco ena loma ni valenilotu, ka vakauasivi ena loma ni nodatou tabacakacaka. Ka levu tiko na neimami vakamalamaleka ena vuku ni veiqaravi levu dou mai solia na nomudou gauna. Dou warai ni kana, dou warai ni gunu. Keimami sa vakanuinui tu ni nodra na sauma tiko na nona veivakalougatataki na Kalou vei kemudou yadudua, ka vakauasivi ena loma ni nomudou vuvale. Ke warai beka ni dua na ka e dou mai kania se dou mai gunuva, ena vukudra saka na gone turaga na italatala, vukudra na gone turaga na Roko Tui Colo, ena vukudra na lewe ni tabacakacaka o Tamavua, keimami gadreva me keimami cavuta na neimami vakamalamaleka. Dina ni levu na gauna e warai ni levu vei keimami e virai. Io, sa neimami masu tiko mo dou kalougata tiko ka qaqa tiko ena vuku ni veikacivi tale ni Kalou sa tu me dou na veiqaravi kina ena loma ni rua na macawa sa tu e matai keimami. Ke mani dua na kalada era vakarautaka vei kemuni na lewe ni vavakoso ena loma ni veivalelotu ni dui veiqaravi kina, sa nuitaki ni na ciqoma ka ni na vosa vakalougatataka me rawa ni da kalougata vata tiko ya ena loma saka ni nodatou tabacakacaka e Tamavua, ka vakauasivi me rokovi ka vakacerecerei tiko na Kalou ena itavi dou qarava, ka vakauasivi ena loma tale ni nodatou tabacakacaka. Ena vica na malanivosa au nanuma meu Talaci kemudou ga na itokani ena loma saka ni bula raraba na veiqaravi bole. Dou tukaba saka tiko ena vagalomale edai. Awara ni balavu sa vosa tiko na kena levu. A qai kerei saka tiko ga na noda lewe ni tabacakacaka meda vakaraitaka ga na noda vakamalamaleka vei iratou na itokani eratou tiko saka ga. Koya sa via muri au, kakua ni muria na lomana, colata ga na kauveilatai ka muri au. Au saka dabe saka tiko na vuvale vakamatanikutu. Nodra itikotiko saka na gone turaga na Roko Tui Colo. Dabe saka tiko na turaga na italatala kei na vuvale vakaitalatala. Dabe saka tiko na matanitu vanua. Sa ka dokai vei au nikua meu tucake, meu sa dolea na vosa ni veikidavaki sa mai tau saka ena vuku ni lesilesi ni Bose ko Viti sa dabe keda malua ena siga nikua. Ena vukuna saka na ilesilesi ni Bose ko Viti, turaga ni talatala, vunivola levu ni veivakalotutaki ni noda vanua. Ena nona vanua saka, Vunisinu, vua na turaga na Turalicala. Sa tucake nikua meu dolea na vosa ni veikidavaki, sa ka levu saka na vakavinavinaka. Ni raica mai tu na vanua vakaturaga kei na kena lotu. Na mai tavake na waqa ni lotu. Koya sa tiko ena keda maliwa ena siga nikua. Sa ka levu na vakavinavinaka. Sa ciqoma na turaga na italatala na vosa ni veikidavaki sa mai tawa edaidai. Ena vuku ni Kalou ka veikacivi, na Kalou ka veitalai. Bera saka ga na dabe sobu. Dua na itukutuku e dau tukuni vakawasoma tiko ena noda vuravura edaidai. Na cava mada na veivakalotutaki? Kevaka ena saumi vakaitukutuku na sau ni taro, me vakalotutaki na tamata. Baleta na cava? Baleta na ivalavala ca. Sa vakanuinui saka tiko na vosa ni Kalou ena tauni nikua. Ena vukuna saka na ilesilesi ni Bose ko Viti, ni o na lesu nikua, o na kune vakacegu ena vuku ni vosa sa tau ena siga nikua, ena vuku ni vosa ni Kalou. E vica saka na maca ni tukutuku me dolea saka tiko na vosa ni veikidavaki sa mai tau saka tiko nikua, sa ka levu saka na vakavinavinaka. Ena vukuna saka na ilesilesi ni Bose ko Viti, liuliu ni veivakalotutaki, sa mai tucake saka meu dolea na vosa ni veikidavaki sa mai tau, sa sega ni balavu, sa vaya na kena levu. Mai na kere saka na veivosoti. Na noqu itavi saka tiko meu na dolea na vosa ni veitalaci ena vukudra na itokani ni veiqaravi bole. Era sa rogo saka tiko na iliuliu ni veivakalotutaki, o ira era tamai keimami vakayalo. Era tiko rawa saka vata kei keda na kete ni yakavi edaidai. Au tovolea meu na taura ga e vica na vosa ena vuku ni vosa ni veitalaci mai tau saka tiko na tabacakacaka ni veiqaravi. Ka levu saka tiko na vakamalamaleka. Nanuma na vosa ni Turaga, au a ruku tu i valeniveivesu, au a raici dou sikovi au. Au matakana, dou a raivakani au. Ratou taroga tiko na tisaipeli, na gauna cava? Na gauna cava? Kaya na Turaga, na ka ga dou sa cakava vei ira na lalada oqo, dou sa cakava tiko vei au. Ia na ka dou sa cakava vei au, dou sa cakava vei Tamaqu sa tiko mai lomalagi, koya sa talai au mai. Vakanuinui saka tiko na gauna ni siga edai, ni ciqomi saka tiko na vosa ni vakamalamaleka levu. Tiko sobu saka na gone turaga na Roko Tui Colo, ka levu saka na vakamalamaleka. Tiko saka na gone turaga na ilesilesi ni Bose ko Viti, gone turaga na italatala, turaga saka na Tuirara Levu, kemudou saka na qase ni vatava ni veivalenilotu, ka levu saka na vakamalamaleka. Kemuni saka na ivavakoso lotu lomani, kemudou saka na loma ni nodatou vanua vakaturaga, sa ka levu na vakamalamaleka. Ena vuku saka ni 215 na veiyalavanua e Viti, sa dina, sa liga ka domo saka tiko ni kena cola tiko na itavi ni tabacakacaka vakaturaga, ni solia na memuni kei na kemuni nomuni gauna, nomuni iyau, na veika me yaga vei kemuni, ra me ra mai qaravi na itokani, sa ka levu saka na vakamalamaleka. Na cakacaka maleka da sa qarava, o keimami kana, keimami moce, keimami maroroi, keimami vakatamani, vakatinani. Na levu ni kavikana o ni sa vakarautaka, au nanuma na nodratou vosa mai na tu i cake, sisi papa sara ga na kana. Sisi papa dina sara ga na kavikana e vakarautaki me keimami vakayagataka, keimami talanoa. Vakananuma na vosa e kaya na Turaga vei ira na Farisi, na vunivola, vei ira kece era vosa me baleta na ka e cakava o Meri, na gane i Lasarusa, na taci Marica. Ni sa taura e dua na tavaiwaiwai sau levu sara, alapasita dina, sovana vei Jisu, qai lumuta tale vei na uluna. Na uluna balavu ya, qai tukuni mai, o, sa maumau. Ke a ra qaravi cake na dravudravua ke maleka cake. Kaya na Turaga, na ka e cakava na marama oqo, na vanua kece na tukuni na itukutuku maleka, ena warai guilecavi na ka maleka oqo. Na vanua kece na qai vua na veiqaravi bole ena noda Viti, warai guilecavi. Na ka e yaco e matanikutu kei na kena veiqaravi, ena sega ni guilecavi rawa vakarawarawa. Kena iotioti, kerea saka tiko na veivosoti. Ena vuku ni neimami itovo, neimami ivalavala, na veika keimami sabalia ka malumalumu kina, au sa taura na gauna oqo meu kerea na veivosoti. Kerea me sereki na veitokani oqo me ra sa lesu, se vo tu na veiqaravi e Viti. Ke ra vakaio ga na tamai keimami vakayalo, na iliuliu ni veivakalotutaki, keimami na qai tale. Keimami na qai tu ga. Kerea ga, duadua tu ga na nodra itatau, dua na nodra ivosavosa. Na gauna era dau soli vunau kina na Upa ni Tuba, qai dau tukuna tiko na iliuliu ni veivakalotutaki me qai kua ga ni lako mai na vosa muri. Ke dua na ka me qai muri tiko mai, ni qai masu muria tiko ga mai na iqaiqai ena qaravi saka tiko kina o Viti. Tiko sobu saka na gone turaga na Roko Tui Colo. Tiko saka na gone turaga ni talatala Tui Ralevu, kemudou na qase, kemuni saka na ivavakoso Ratu Lomani. Rogo saka tiko na ilesilesi ni Bose ko Viti, na neimami na iliuliu ni noda veivakalotutaki e Viti, na iliuliu ni veiqaravi bole, na veiliutaka tiko na lotu kei na itokani, turaga na gauna oqo. Mai vakaraitaka ga na neimami kere veivosoti kei na vakamalumalum levu, sa vaka saka ga na kena levu. Sa vakarautaki na matasere, ke sa donu na sere dou sa vakarautaka na bogi edaidai. Sa i koya tale ga na noda sere ni vakavinavinaka, meda sa tucake me ratou sa liutaki keda na matasere, dua na sere eratou sa vakarautaka, sa sureti saka tiko na tamata ni Kalou me sa bulugoci keda na itukutuku vakayalo mai lomalagi ena bogi ni siga nikua. Hello. Vinaka vakalevu na sere, vinaka vakalevu. Ni vosa vei keimami na Kalou ena yakavi edaidai. Ni vosa ena loma ni tabacakacaka oqo. Nomuni vosa ena vakabulai keimami. Sega ena dua tale na ka. Ni sa sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga. Bula ga ena vosa kece ga e lako mai na gusumuni. Ni vosa mai. Keimami sa vakarogo vei kemuni ena yaca i Jisu, neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Sa sega ni berabera na Turaga me vakayacora na nona vosa ni yalayala, me vaka era sa nanuma eso na tamata ni sa berabera. Sa vosota ga vakadede me kakua ni rusa e dua, me ra yacova na veivutuni na tamata kece ga. Lokuyara tu qo, wawa tu, vosoti keda tiko vakadede na Turaga, baleta tamata kece sara me yacova na veivutuni. Veitalia e sega nomu degree. Veitalia o sega ni vuli vinaka. Veitalia o tawa vanua. Veitalia o tukuni ni o dravudravua. Ni rogoca, kua ga ni dua e calata na veivutuni. Talatala, vakatawa, dauvunau kece me yacova na veivutuni na tamata. Ke o calata ya, sa sega ni sa vakaibalebale tiko ga na nomu bula. Tamata kece. Au via bolei keda nikua baleta e rawa ni o lotu tiko, sa 40, 60 na yabaki ni lotu, sa bera ga ni o veivutuni. Sa bera. Baleta kevaka sa yaco i ke na veivutuni, na valenilotu oqo ena dau sinai, sinai, sinai na gauna kece ga ni sokalou, ke ra sa veivutuni na lewe ni vavakoso lotu. Sa veivutuni na lewe ni vavakoso lotu, sa sinai ga na sokalou. Sa veivutuni na vavakoso lotu kece, sa sega ni dua na ca ena tubu e loma ni koro, baleta na tamata kece sa veivutuni. Tarogi koya tiko e yasamu, o iko sa veivutuni oti se sa bera? De o sa lotu tiko, sa bera veivutuni. Au via mai tukuna vei iko nikua, e rawa ni o matasere tiko oqori, sa bera tu ni o veivutuni. You can wear that white dress and white shirt, but you still not repent. Repentance is something, another story. Rawa ni o lotu tiko. You can be a member of the Methodist Church, but you still not repent. Sa bera ga ni o veivutuni. Mo veivutuni, tamata kece me yacova na veivutuni. Lotu tiko qo mo veivutuni. Me veivutuni na yalo oqori. Yacova na veivutuni. Na veivutuni sa i koya oqo. Na noda cata, rarawataka, biuta na ivalavala ca. Biuta. Biuta. Baleta kevaka o vosa ca tiko, e dodonu mo veivutuni. Ke o dau kakase tiko, o iko mo veivutuni. Ke dua e dau mateni tiko, veivutuni. Ke dua na dauyalewa, veivutuni. Ke o via sereki, o via galala, you must repent. Vakavanualevutaka vei koya, you must repent. Tukuna vei koya, talk to your neighbor, to your partner, you must repent. Amen. Kua ni o ga tiko mai. Veivakalotutaki e lako tiko qo. O iko kila tiko ni da vakalotutaki tiko. Au rogo tiko mai ni caka na veivakalotutaki. And I'm an evangelist. So e ga vinaka sara toka mai ni tukuna, vosa vei koya tiko sa mo iko mo dodonu mo veivutuni. Ke sa yaco na message ya sa rauta na vunau nikua. Mo kila ni dodonu mo veivutuni. Ke o lagasere tiko o dau vosavosa ca tiko. Ke o lagasere tiko o qai dau yalo ca tiko. Ke o lagasere o qai kakase tiko. E sa bera veivutuni ya. Baleta veivutuni, cata, rarawa, biuta. Sega sara ga ni o na qai cakava na ivalavala ca. Baleta o koya e vakasotomi koya na Kalou e sega ni valavala ca o koya. Matai ni Joni wase 3 tikina e 9. Koya e vakasotomi koya na Kalou e sega ni cakava na ivalavala ca. Baleta e tu e lomana na sorena. Ena sega ni kitaka rawa kina o koya na ivalavala ca. Baleta ni sa vakasotomi koya na Kalou. Ya na tamata veivutuni, tamata e vakasotomi koya na Kalou. Da qai raica i Tamavua na levu ni valavala ca e tu. Dina se sega? Dina. Ke dina na veivutuni, ni rogoca, na veivakasavasavataki qo, e sereki na vanua, e galala, baleta o Ninive e bula ga ni ra veivutuni. Dua na rusa, kevaka e dua sega ni veivutuni, 40 na siga, dua na rusa. Ra qai veivutuni. Sulutaga, bela, dravu, lolo. Tu na tui Ninive, lolo kece. De na qai veivutuni na Kalou, veisautaka na nona lewa. Qai veivutuni na Kalou, veisautaka na nona lewa. Era qai bula, baleta na cava? Ni ra veivutuni. Kila tiko na tatadredre ni lakolako i tu qo. Baleta e levu tu na lotu, ia e levu na tamata lotu e sega tu ni veivutuni. Tarogi koya tale, o iko sa veivutuni se o sa lotu wale sara tiko ga qo? veivutuni ena lotu. Mo qai lai vakabulai, ia mo veivutuni rawa yani o iko. Sega ni o lotu tiko. Mo qai lai vakabulai, o iko mo na veivutuni rawa. First step. Mo veivutuni. Raica na bibi ni veivutuni. O Joni, o ratou le tolu na dauvunau lelevu ena iVola Tabu, o Joni, dauveipapitaisotaki. Ena Maciu 3:2. Matai ni nona ivunau, me vunau kina o Joni, vuravura taucoko. Matai ni nona vunau, dou veivutuni. Ia o Joni, matai sara ni nona ivunau me tukuna, dou veivutuni. Me bokoci nomudou ivalavala ca. Karua ni dauvunau, me mai vunau i vuravura oqo, oti o Joni, ko da rogoca na lesoni nikua. Ia ni sa curu i valeniveivesu o Joni, sa lako mai Kalili ko Jisu, sa mai vunau voli, mai vunau voli o Jisu. Cava e vunautaka? Nona ivunau oqo, na 15. Dou veivutuni. Sa voleka na matanitu ni Kalou, dou vakabauta na itukutuku vinaka. Karua ni dauvunau i vuravura oqo me mai vunau, Jisu Karisito, matai ni nona ivunau, veivutuni. Matai ni nona vunau na veivutuni. Ke mamale na loma ni lotu vaKarisito, oqo e dua na ka levu. Me dodonu me dua na tamata lotu me kila, dodonu me veivutuni o koya. Veivutuni. Rawa ni oti na veivakalotutaki oqo, oti ga oqo, lala tale valenilotu. Ko na matasere oqo, e yali tale tu. E ka dina. Ka dina. Why? Ni oti na veivakalotutaki oqo, o ira na dauvunau, caka na lotu i ke, ra gunu yaqona ka tale tiko i loma ni nodra korokoro. Dauvunau. Sa bera tiko na veivutuni. Yet they preach Jesus, but they still not repent. They preach about Jesus, but they don't repent. Sa bera na veivutuni. Sa bera. Ia sa ivalavala tu na noda lotu nikua. Karua ni dauvunau levu i vuravura sa qai lako mai. Me tekivu na lotu vaKarisito oqo. Sa tekivu tiko na tukutuku vinaka ena iVola Tabu. Oqo na ikarua ni dauvunau levu o Jisu Karisito. Mai tekivu na nona vunau, veivutuni. Gauna sa mate kina o Jisu Karisito, sa yaco mai na Yalo Tabu. Na imatai ni dauvunau, Christian evangelist, first evangelist, o talatala Saimoni Pita. Ena Cakacaka wase 2 na tikina e 38, matai ni nona itukutuku, dou veivutuni. Repent. Repent. Sa vakarau mai cava oqo na veivakalotutaki, sa mai tini tiko beka oqo nikua. Sa mai tini na veivakalotutaki. Rogoci au sara. Ke o sega ni veivutuni, oti na veivakalotutaki oqo, maumau. Sega ni dabe tena vei io. Baleta e sega ni da veivutuni o ca'ava. Baleta o io mo veivutuni ena qai veisau mo bula. Tukuna vei iko e yasamu, o na veivutuni ena qai veisau mo bula. Vucevuce sa mai lotu, sa na mai lotu. Emeni mada kea. Tarogi mada e yasamu qori, dau vucevuce sa lotu o io. Dau vucevuce sa tiko lotu. Veibalomamu na gauna ni sokalou. Vuce sa na mai lotu. Bera na gauna ni lotu. Koya taubale ga mai vale i ke o bera. Koya na basi o sau mai ke i Suva vanua ni cakacaka o qai totolo. Bera ni dola na ofi o sa tu yani i loma. Sa tukituki tu i mata ni katuba. Io, taubale ga mai ke mai lotu o bera. Sa bera veivutuni ya kemudrau. Tukuna vei koya e yasamu, kemudrau sa bera tiko veivutuni ya. Sa bera. Veivutuni. Why repent? Why repent? Cava meda veivutuni kina? Baleta o Jisu sa voleka ni lako mai. Emeni. Jesus is coming soon. He's ready to come. Nona parofisai kece, nona sign of the times, na Maciu 24, sa voleka sara tu ga ni fulfill taucoko oqo. Mo veivutuni, because Jesus is coming soon. Emeni. Yes, he's coming soon. Sign of the times, sa tu qo, sa tu qo, sa voleka ni lesu mai. Sa voleka ni lesu mai. Mo donu mo veivutuni. Kena ikarua, veivutuni, baleta ni da tamata ivalavala ca. I am a sinner, and I fall short, I am fall short of the glory of God. I am a sinner. Talatala Koroi is a sinner. Tarogi mada e yasamu, o iko kilai iko tiko? O iko kilai iko tiko nomu dabe tiko qori? O iko kilai iko tiko se sega? Ni sa ivalavala ca na tamata kece ga. All men are sinners and fall short of the glory of God. All men. Laveliga mada o koya e tamata. Koya e tamata, koya e tamata. Koya e ratu kua. Koya e adi kua. O tamata ga, ke o tamata, laveta na ligamu, ke o tamata. Laveta na ligamu, ke o tamata. Laveta, ke o tamata, ke o tamata. Ke o sega ni tamata, kua ni laveta na ligamu. Ke o dabe tiko kere robot. Soqo e sega ni lave, lave i cake, sega ni dua na lave liga vaqo. Lave. Koya tamata. So na gone qo e sega ni tamata. Okay. Biu sobu. Rogoca sara. Ni ko tamata, mo kila nikua ni o iko na tamata ivalavala ca. That's why you need repentance. All men are sinners. Sa ivalavala ca na tamata kece ga. I'm a sinner. Roko Tui Colo is a sinner. Pastor is a sinner. All of us are sinners. Fall short. Sega ni yacova na ka e vakarautaki na Kalou. Na ivalavala ca oqo, Roma 3:23. Valavala ca na tamata kece ga. Roma 6:23. Sa isau ni valavala ca na mate. For the wages of sin is death. And the free gift of God is eternal life. Wages of sin is death. Niu sa tamata ivalavala ca, e kena itotogi tiko vei au meu mate, meu lako i eli. I'm going to hell because I'm a sinner. Au na lako i eli au. Noqu sentence ya. Gauna sara ga oqo, au na lako i eli. Koya e duadua ga na ka e rawa niu leve i eli kina, sa i koya meu veivutunitaka na noqu ivalavala ca. Vakasausau mada i kea. Vakasausau mada i kea. Rogoci au. That is the only way out from hell. The only way out from hell. Iko, o au, daru na lako i eli. Tukuna vei koya tiko yasamu, kedaru, nodaru sentence i hell. Tukuna. Nodaru sentence tiko qo mo lako i eli. So they, we are all going to hell. Noda sentence ya, because we are human beings and we are sinners. But to come away from hell, we need to repent. Amen? Yes. Ia na vuna, mai matai ni vunau nei Joni, veivutuni. Vunau o Jisu, veivutuni. Mai vunau o Pita, me matai ni vunau ni veivakalotutaki ni lotu vaKarisito, ka veisau kina e le 3000 na tamata, tukuna o koya, veivutuni. Sa mai tukuna tale o Iliesa Koroi ena bogi nikua, you must repent. Amen? Sa rauta na vunau. Sa kila, sa dodonu. Na veivutuni, nomu sa cata, nomu rautaka. Ni oti oqo, kevaka o dau mateni tiko, cegu sara ga. Ke o dau kana marijuana tiko, you stop it. Quit smoking marijuana. Sa tukuni tiko yani, ca, leqa. Ia na leqa, e sega ni kidava tu na yalo butobuto. Sa mataboko oqo, e sega ni kidava tu na vosa oqo na veivutuni. Sa kila tiko na tamata ni ca na marijuana. Awareness sa lako tu qo, sa kila ni sa leqa, ia leqa. E mataboko tu na yalona, e moce vakayalo tu o koya. A dodonu me vakayadrati, me tuki vakavinaka ena vosa ni Kalou, ni sa vaka na itukituki na vosa ni Kalou me vorolaka na vatu. Koya oqo me rogoca na tamata, me rawa ni qai veivutuni kina, e vakayadrati koya mai na moce lutu e moce tu kina, me qai cakava o koya e dua na kilai yalona ni sa yadra. So oqo e moce lutu sara tiko ga, vakayadrati koya tiko, ei, ei, sa rauta na moce, sa rauta na moce. Rauta na moce, yadra tiko, yadra tiko, yadra tiko. We are on the last days. We must repent. Amen. Must repent. Veivutuni. Veivutunitaka na nomu ivalavala ca. Talatala, keimami qo, keimami sa lotu kece tu, mai vunautaka vakacava tu vei keimami na veivutuni? Keimami sa lotu tu qo. Vakavinavinaka vei ira na tini talatala qase vakacegu, dikonesi. Tou gauna vata tu mai Taveuni, tiko voli qo. Ia, ni rogoca. Mai vunautaka vakacava tu vei keimami na veivutuni? Keimami sa isulu vulavula tu qo ena matasere. Keimami sa set tu qo. Kila na cava kemuni na veiwekani lomani? Dua na ka au vakadikeva. Ni tukuni tiko na veivutuni qo, e tukuni sara tiko vei ira tamata lotu. Au sa qoroqoro kina ya. Me tukuni tiko vei ira ivavakoso lotu. Mai Efeso, ena ivola ni Vakatakila, kena wase e 2, tikina e 5. Efeso sa dua na ivavakoso lotu bulabula e tu kina. Vavakoso lotu bulabula. Matai ni vola. Lako vei Efeso. Mai na Vakatakila, wase e 2. Qai vola ena tikina e 5. Mo nanuma na ka ko sa lotu mai kina Efeso, vavakoso lotu mai Efeso, talatala. Talatala, au volavola tiko yani vei iko qo, talatala. O iko kei ira nomu ivavakoso lotu. Dou nanuma na ka dou sa lutu tani mai kina. Rogoca. Kena ikarua ni vosa, dou veivutuni. Kevaka e sega, o yau na lako vakusura yani vei iko kei na nomu ivavakoso lotu. Au na lai kauta tani mai na itutu ni cina mai na kena tikina. Kevaka dou sa sega ni veivutuni. Cava sa leqa vei Efeso? Sa leqa qo. Sa yali na loloma taumada, the lost first love. Sa yali vei Efeso. Sega ni so tiko ke, sa yali na nodra loloma taumada. ena kaukauwa ni masumasu, ena kaukauwa ni lolo, ena kaukauwa ni wili Vola Tabu. Sa mai yali, sa seavu, sa taqusi, sa oti, sa mamada, sa sega na lotu. Vakacava? So tiko i ke na wekaqu, repent, repent, repent. Veivutuni. Veivutuni. Sega ni so i ke sa mamada mai nona wili Vola Tabu. Sa segasega ni dau wili Vola Tabu. Sa tiko i ke. O sa lotu tiko. Ia nomu wili Vola Tabu sa sega. Ka e tukuni vei au so, nanuma. Nanuma na ka ko sa lotu tale mai ke. Gauna sa qai soli bula kina. O, na wili Vola Tabu na kena levu. Dina. Dina. Ke sa yaco mai dua na gauna sa lai lutu. Sa sega. Sa sega. Me yacova tiko qo. So na dau masumasu, na dau lolo, sa lutu, sa sega, sa sega, sa sega mai, sa lutu. So dau gumatu na matasere, matasere. Gauna qo sa vaanini vaitale toka ya. Segasega ni dau vuli sere qai mai dabe toka vakadina mai tike. Se cava? Repent, repent, repent. Sega ni rawa ni na toso na lotu qo ke sega na veivutuni. Sega ni na bulabula na ivavakoso lotu ke sega na veivutuni. Sega ni rawa vakadua. Cava da vakasaga? Ke sa sega ni veivutuni o talatala, o vakatawa, o ira ivakatawa, o ira dauvunau, daucaka masumasu, lewe ni sere, siga dina, ke sa sega ni veivutuni, ni rogoca, na lotu ena sega ni bulabula rawa. Na lotu Wesele, na yavu ka tekivu kina vei iratou o Jone Wesele na imatai ni gauna, ena o ira era vinakata me ra vakabulai sara mai na nodra ivalavala ca. Ya na yavu ka volai ena 1743 vei Jone kei Charles Wesele, me ra maroroya na lotu Wesele kece ga o ira era sa gadreva me ra vakabulai sara mai na nodra ivalavala ca. Ena lai vakabulai vakacava na nodra ivalavala ca? Ni da sa tu ga vakadua nikua me da sa veivutuni. Emeni. Emeni. Ke o vinakata mo vakabulai, ia mo veivutuni rawa. Veivutuni rawa. Veivutuni rawa. O ira tamata lotu era veivutuni. Kila na veivutuni, ya na ivakaro ni Kalou. It's a command. We must follow because it's God's command. Na ivakaro ni Kalou. Ia na gauna lialia sa vosota oti na Kalou. Gauna lialia. Tukuna vei koya e yasamu, na gauna ni nomu lialia sa vosoti iko oti makawa tiko na Kalou. Gauna cava? Na gauna ni sese raurau ya. Ya na gauna ni wacece. Gauna ni veitosoyaki vakaveitalia. Na ka kece cakava tu mai, vakabalekava, o kemudou na turaga ni Tamavua qo, dou vakabalekava toka mai Suva ya. Na nomudou cakava tu ya, rogoca, e sa vosota oti tu na Kalou. Vosota oti na Kalou na ka kece ya. Vakasausau mada vua na Kalou. Nomu ivalavala ca o cakava tiko qori. Rogoca, loma ni nomu ivalavala ca, qai vosoti iko tu na Kalou. Rogoca, na gauna ni lialia sa vosota oti na Kalou. Sa vakarota ki na veivanua kece ga, Tamavua, veivanua kece ga. Kei na tamata kece ga. Roko tu i colo, turaga ni mataqali, turaga ni tokatoka, qase ni lotu, kece. Vakarota ki na veivanua kece ga, kei na tamata kece ga. A cava? Me ra veivutuni. Me ra veivutuni. Sa vosota oti na Kalou na nomu gauna ni lialia. Qai waraki iko tu mo cakava e dua na ka ena bogi nikua. Sai koya mo veivutuni. Youths, students, come on. I'm challenging you tonight. Make a decision. You must repent. You must repent. Youths, children, kemuni na itabagone ni vakarorogo tiko mai, ke lako tiko yani kina na rogo ni bogi nikua. Rogoca sara, e dodonu mo ni na veivutuni. Sa vakaroti, vakaroti ki na tamata kece ga, kei na vanua kece ga, me veivutuni o keda kece qo. Me kua ni yali ena bogi nikua ni oti na veivakalotui qo, lai vakananuma nomu bula ni dodonu mo veivutuni. Tamata kece. Ke o mani vakamotoka, vakavale levu, qai o sega ni veivutuni, maumau na bula i ke. Emeni? Rogoca sara na ivunau qo. Levu na kena veimataqali. Qo na ka matai ni kalawa mo cakava. Veivutuni. Na veivutuni qo. Ena Luke 15:17, e vaqo na kena tekivu na veivutuni. Na tamata kevaka e via veivutuni, matai, me kilai yalona. Ia ni sa kilai yalona tale, ena Luke 15:17. When he came to his senses, sa tiko voli o koya ena bai ni vuaka, sa kila o koya ni ca, sa boi ca, sa leqa nona isulu, sa dravudravua, sa viakana. Rogoci au, gauna e vakila kina o koya, qai kilai yalona. He came to his senses. E kilai yalona. Au ji vola ga mo ni kilai yalomuni ena yakavi nikua. Baleta e dua na ilawalawa levu oqo e sa sega tiko ni kilai yalona. Kadruvi koya tiko mai, sa au kerekere bau kilai yalomu mada. Kerekere mo kilai yalomu. Bau nikua. Ke o vinakata na veivutuni, o iko mo kilai yalomu nikua. Mo kila ni dua na ivalavala ca o cakava tiko. Ni rogoca. So era dau rarawataki au. Ia au sega ni rawa ni na soro niu vunautaka. Kemuni na qase dau gunu yaqona o ni mateni tiko. Qori na ivalavala ca. Qori na ivalavala ca. So era tukuna tiko mai, o koya oqo sa vosataki keitou. Sega ni vosataki. E tukuni tiko yani, baleta na cava, rogoca, rogoca, rogoca. E tukuni vakawasoma, baleta o ira na qase oqo era sa sega ni kilai yalodra rawa. Era sega ni kila, they are committing sin. Why? Because they drunk, they are drunk. Drunk with marijuana, drunk with alcohol, drunk with grog. Tautauvata kece ga, you are mateni. Tautauvata kece. O mateni. You are committing sin. Ia dodonu me vunautaki. Baleta era sa sega ni kidava rawa. Era sega ni kilai yalodra rawa that they are committing sin. Ia na dua na leqa levu, dua na ivalu levu me valuti tiko nikua. Me valuti. Dou kua ni dau masulaki ira na kana marijuana, ni o kemudou mada ga dou kalasi vata tiko ga kei iratou na mateni. Yes. Kalasi vata, different substance. Different substance. Duidui na ka vakayagataki, ia dou mateni. Na iVola Tabu, au sega ni raica kina ni tabu na yaqona, e tabu ga na mateni. Sega ni mai vakatabuya vei kemuni na yaqona, au mai vakatabuya vei kemuni na mateni, e tabu. Ia na cava? Cava e yaco tiko kina oqo? Baleta ni ra sega ni sa kilai yalodra. Ni gauna e dua e kilai yalona kina, o koya e veisau sara ga. E biuta, e cata, e rarawataka, e lako tani sara ga mai kina. Emeni? A cati au sara ga o ira na qase ke. Veitalia ga. If you talia. If you don't like my preaching, I like my preaching. Qo na qai bose tale tarava qo, talatala, kua ni sureta tale mai tamata qori. But I'm speaking the truth. Au sa bolei keda tiko na veivutuni, veivutuni, repentance. You must repent, you must repent. Kilai yalomu mada ni sa dua na cala o cakava tiko. O koya oqo sa lai tu mai bai ni vuaka, qai kilai yalona. Kila o koya, ei! Oi! Sa leqa na tu qo. Kila na cava qai tara mai qo, na lialiaci. Dua e kilai yalona ena qai lialiaci. O, au sa leqa tiko qo. Sa veisiga tabu kece au sa sega ni lai masumasu rawa. Siga dina, dodonu mo tiko ena veisokalou kece. Nomu tikite ni curu siga, dau tiko ena veisokalou kece. Siga dina. Laveliga mada o koya siga dina. Laveliga mada o koya siga dina i ke. Soli bula oti vei Jisu. Siga dina kece tu. Okay. Kila na cava, siga dina kece e dodonu me tiko ena sokalou. Ia ni ko sa sega, o iko sara ga e dodonu mo veivutuni. Dodonu mo veivutuni. Oti iko sa sega, sega tiko mai lotu. Qai kilai yalona o koya. Ni sa kilai yalona, qai lialiaci. Isa, na lialiaci qo. Ha, au sa sega, sega tiko dau masumasu. E dodonu mo dau lotu, au ni siga dina. E dodonu mo dau lotu. Au tale ga na dau vunau. Au sa caka tiko na lotu, au sa gunu yaqona tiko ga, au sara TV tiko ga. Au sa sega ni lako i lotu. Dodonu mo kilai yalomu, oti au qai lialiaci. Au sa vakamatata sara ga, sa vaka sara ga au vosa tiko na kalasi dua, kalasi rua qo. Baleta sa sega ni kilai mai na ka au tukuna tiko qo. Koya qai kilai yalona, qai lialiaci. Sa leqa tiko au. Me cava ka, qai tukuna o koya, au na ia. Au na ia ka lako vei tamaqu. Sa oti nona kilai yalona, lialiaci, sa qai kaya o koya, au sa lako. Rogoci au, na tamata veivutuni, na tamata e sega ni tiko ga ena vanua e veivutuni kina. E tu cake o koya, e lako sara ga. E biuta na comfortable zone, lako tani mai kea, lako sara ki na vanua vou ni bula, me lako kina, me rawata kina bula. Qai lako o koya, tukuna o koya, au na ia ka lako vei tamaqu. Ni yaco yani kea, rogoca na kena iotioti qo, o koya na qai vakatusai koya. Koya na qai vakatutusa, na tamata dau vakatutusa, ena vakatusai koya, Turaga ni vosoti au, au sa cala, au sa cala, au sa cala. Tekiduru, soro, ai soro vua na Kalou na yalo sa ramusu, yalo sa bibivoro, e sega ni cata na Kalou. Ena Same 51 tikina e 17. Baleta na cava? E vakatutusa o Tevita ni kila o koya, ni o koya, e tukuna na iVola Tabu ena tikina e 5, Same 51, e vakasucumi au ko tinaqu ena ivalavala ca, kunekunetaki au ko tinaqu ena ca, I am a sinner. Me veivutuni Lialiaci, kilai yalona, lai vakatusai koya sara. Na wekaqu, ke o kila ni dua tiko na malumalumu ena bogi nikua, au kerea, qai lako, lai vakatusai koya vua na Kalou. Vakatutusa, vakatutusa vua na Kalou. Kila na cava? Ni ko sa veivutuni nikua, Jesus Christ is waiting for you. Dau kana marijuana, kemuni na vakarorogo tiko mai na dau mateni. Rogoca, kevaka era biliraki iko na lewe ni koro oqo, biliraki iko, ra dusi iko ena nomu itovo, nomu ivalavala. Rogoca, na bogi nikua, ke ra dusi iko tiko, vakananuma tiko iko ni sa ca tiko. Rogoca, Jesus Christ still loves you. He's waiting for you, for you to repent. Wawa tiko o koya mo veivutuni. He wants to embrace you. Jesus Christ wants to embrace you tonight. O iko wale ga mo veivutuni. Emeni. Au sa sureti keda. Au sa tamata ca. Ia kau rogoca tu. Ke o kila ni o tamata ca, au sega ni sureti kemuni na qase. Au kacivi kemuni ga na itabagone. All youths, students, kindergarten, primary, secondary, tertiary level. Au kacivi kemuni ena bogi nikua. Repent. Sa mate o Jisu. Jisu mai mate ena vukumu. Waraki iko mo veivutuni ena bogi nikua. Nona dra sa liviraki oti ena vukumu. Sa kacivi iko o Jisu ena bogi nikua. Come. Youths, come. Students, come to Jesus, mai. Au sureti kemuni ga na itabagone ena bogi nikua. Repent, repent to be saved. Lako mai, lako mai, lako mai. Lako mai. Come. Qori na keda isosomi ni mataka. Mera lako vei Jisu ena bogi nikua. Mai. Mai. Lagata tiko na sere, vakasoso tiko vua na Kalou. Baleti ira na gone qo era sa lako tiko mai. Toso mai na itabagone. Laga tiko na sere, laga tiko na sere. Laga tiko mai na sere. Laga tiko mai na sere. Laga tiko mai. Tabagone kece. Tabagone kece. Mai tabagone, kemuni na tu mai tuba. Mai na tabagone. Mai, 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 mai. Mai na itabagone, mai, curu mai loma. Dodonu mo ni toso na qase, toso, ni toso mai ke, mai na itabagone ke. Liu qo. Mai ke, mai ke na itabagone, mai, toso mai. Kemudou na tu qo, dou toso mai ke. Toso mai ke, toso mai, toso mai na itabagone. Toso mai. Ei, kemudrau, kemudrau. Kauti ira mai ke. Kauti ira mai vaqo, kauti ira ni sana. Toso mai, fill in the gaps. Fill in the gaps. Toso mai ke. Toso mai, toso mai. So tale sa lako tiko ga mai qori. Mai tabagone. Mai tabagone. Mai tabagone. Rogoci au. Jisu e wawa tu qo. Nomu iVakabula, nomu inuinui ena yakavi nikua. Na nomu leqa o lako curuma tiko qori, e so na ka o sa na vakila tiko ena yakavi nikua. Rogoci au, Jisu, Jisu, Jisu. He's your Savior. He's your Redeemer. He's your Deliverer. He can set you free tonight. Jesus Christ. You come to Jesus. Repent. Repent from all your sins. Youths, come on. So tale sa tiko qori, rogoca. Kua ni o calata nomu opportunity. This is your opportunity. You come to Jesus. Come. Come, youths. Mai na itabagone. Mai na itabagone. Dolava tiko na yalomu. Nomu leqa o kauta tiko mai qori. Kauta mai vei Jisu. Nomu bogi na bogi nikua. Tonight is your night. Jesus Christ is waiting for you. Jesus Christ is here. De o rairai sa tovolea tiko beka na waigaga ni veivakamatenitaki ni bogi nikua. Jesus Christ can set you free. Dua beka e rairai sa lako tiko na ligana ena pornography, na apps ni porns. Jisu rawa ni set you free. He can set you free tonight. Lako mai. Come to Jesus. Dua beka e kavoro tiko na nona bula ena bogi nikua. Dua beka e sa vakananuma tiko na nona bula ni sa sega ni yagana tiko i ke. Me sa lai kauta tani nona bula, commit suicide. Please. Tu vakadua ena bogi nikua. Tu vakadua ena bogi nikua. Tu vakadua ena bogi qo. Tu vakadua ena bogi nikua. Tou vakadua ena bogi qo. Tabagone levu era donumaka na nodra opportunity na gauna vata qo. Dua na gone qo sa under 19 tiko ni timi ni Japani. Under 19 na timi ni Japani. A tucake ga mai na dua na veisureti vata qo. Tucake mai o koya, e mavoa tu na ligana, ni a mavoa ena qito na under 18 ni timi ni QV. Qai sa tukuni mai vua mai valenibula, o iko sa na sega ni o qito tale vakadua. Sega ni o qito tale. Qai tucake mai o koya na vakabauta ena gauna vata qo. Qai lako mai, qai mai vakatusai koya vua na Turaga. Qai mai vakatusai koya. Sa qai oti ya, sa qai caka na veimasulaki, qai masulaki o koya. Qai kerea o koya, talatala, au via qito tale. Au via qito tale. Au sasaga tale tiko ga qo meu lako i valagi. Kila na cava? Sa tukuni mai vua o na sega ni o qito tale. Nona masulaki oti ya, calata ga o koya na quarter final. Calata o koya na quarter final. Lai semi final, lai fainala sara o koya. Qito tale. Gauna qo, koya sa under 19 tu ni timi ni Japani. Qai curu mai na nona ka ni lako i Japani, sa tiko kina na gauna qo. Tou sa via dre tiko na gauna sara ga qo, na Siga Tabu ga sa oti, rogo tiko na kena italanoa. Tou sa via dre tiko na timi levu ni Japani. Qai sa tukuna o koya, sega, niu sa gone, au sa wawa mada vakalailai. Au na qai yaco ni, rogoca. God can open doors, big doors for you. Your opportunity is here in Jesus' hand. Tu qo na opportunity, ragone. Rawa ni dua ena bogi nikua. Levu na italanoa au rawa ni talanoataka vei kemuni. Koya sega nona icurucuru e rawa nona icurucuru USP. Koya sega nona job e job. Ni sa lako mai vei Jisu. Baleta nomuni bula e tu vei Jisu. Iko ga mo veivutuni ena bogi nikua. Emeni. Emeni tabagone. Okay. Masu vata kei au. Masu vata kei au. Masu ni veivutuni. Kevaka o se bera solia nomu bula, se o sa solia oti nomu bula, o sa backslide. Bogi nikua, bogi ni nomu veivutuni. Bogi nikua. E wekaqu, kemuni na itabagone, masu vata kei au. Ni na oti, au na qai masulaka kevaka e tiko ike e dua na dau kana marijuana. Ke dua e dau sara pornography tiko ike, au na qai masulaki iko. O iko mo sereki. O iko dodonu mo vagalalataki. Qori na ivesu ni tevoro. Qori na ivau. Ena bogi nikua. Baleta sa veivutuni mai, Jisu e rawa ni kauta tani vakadua na flashback e tu qori. Jisu e rawa ni rawata ena bogi nikua. Emeni. Okay, masu vata kei au. Masu vata kei au. Vakamurimuri au na masu qo. Turaga Jisu, au sa rogoca na nomuni vosa. Au sa vakabauta. Au sa via veivutunitaka na noqu ivalavala ca. Ia e sega vei au na kaukauwa. Au sa vakabauta ni tu ga vei kemuni. Ni yalovinaka, ni vakabulai au, ni sereki au, ni vagalalataki au. Au sa vakatusai au niu sa tamata ivalavala ca. Ni bokoca laivi, ni vakasavasavataka na noqu ivalavala ca. Au sa dolava na yaloqu vei kemuni ka sureti kemuni mo ni sa noqu Turaga, ni noqu Kalou, ni noqu iVakabula. Au sa soli au vei kemuni, ni tauri au meu sa nomuni. Au sa vakabauta niu sa wili meu luvemuni. Au sa rawata na bula, na bula e rawa vakalevu e tu vei kemuni, na bula e tawamudu. Emeni. Kemuni sa neimami Kalou, sa masulaki ira na itabagone era tu qo ena bogi nikua. Sa mai masu ena masu ni veivutuni, masu ni vakatutusa. Turaga, ni ciqomi ira ena bogi edaidai. Dua beka na bula e kavoro tiko ena bogi nikua. Dua beka e galili tiko. Dua beka e vakila tu na bula biliraki. Turaga, mera vakila na ligamuni loloma ni sa tarai ira ena bogi edaidai. Vakamenemenei ira ka kauti ira vei kemuni. Sobu na nomuni vakacegu ki na nodra bula ena bogi nikua. Rogoca neimami masu. Masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni. Bobo tiko, bobo tiko. Kuderai, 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 kuderai. Kua ni madua. Gauna ni nomu sereki qo. Kevaka o kila ni o iko sa o dau vakayagataka tiko na veigaga ni veivakamatenitaki, o via sereki ena bogi nikua, de na lai vale ga nomu qavokavoka. Lave liga, lave liga meu sa na masulaki iko. Lave, lave ligamu, lave, lave ke o sa tovolea tiko. Veigaga ni veivakamatenitaki. Tabagone, come on, own up. Own up mai. Kevaka o sa tovolea vakalailai, laveta ligamu, lave. Sega ni dua tale e raici iko, lave. Dua, rua, lave, lave. Au na masulaki iko. Bogi nikua mo sereki kina. Qarauna, Qarauna, au sa dau warn-taka e lelevu. De o calata na opportunity qo, qai lai kaukauwa vei iko na marijuana, e vakaleqa sara ga nomu qavokavoka. Sa bera. Ia. Lave, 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 lave. Kua tale ni o madua, kua ni o madua. Jisu era na sereki iko na bogi nikua, au sa na masulaki iko. Masulaki iko na bogi nikua. Au masulaki iko. Ke o sa tovolea, yalo vinaka. Yalo vinaka. Nomu bogi na bogi nikua. Jisu era na, he can set you free. If the Son sets you free, you'll be free indeed. John 8:36. Okay, biuta sobu ligamu. Biuta sobu ligamu. Biuta sobu. Biuta sobu ligamu. Bau dua i ke sa dau lako tiko na ligana na pornography. Ligamu, it's a sin, it's a sin, it's a sin. Watching pornography is a sin. You are committing sin. Repent. Repent. Dua e tiko ke, qo e catch tu ke na network, na mask so sa lako tiko ya. Ke sa sega, au sa vakavinavinaka. Kakua ni o lako kina, because you are committing sin. Ka ga ni o sa raica, dua ga sa raica sa dodomo kina, sa dau yalewa se dau tagane oti e lomana. Ia, sa vinaka, vinaka. Kemuni sa neimami Kalou, sa masulaki ira era sa vakaio oti ena siga nikua, era sega ni madua me ra sa tukuni ira vei kemuni edaidai ni ra dau vakayacora. Me ra dina ga ni keimami lewe levu tu qo, era sa sega ni madua na Kalou me ra tukuna e matanavotu ni ra gadreva dina me ra sereki ena bogi nikua. Ena yaca i Jisu. Lako tani, o iko na ivesu, na ivau. O via vakacegu tiko na nona bula ena bogi nikua. Lako tani, o iko na flashback, o iko na kena gagadre, kena kaukauwa. Lako tani vakadua edaidai, ena yaca i Jisu. Biuta na yago qori, lako tani mai vua na cauravou, lako tani mai vua na goneyalewa ena bogi nikua. Sega ni dua na nomu dodonu mo tiko i keri, biuti koya ena bogi nikua. Lako tani. Turaga neimami Kalou, nomuni vosa keimami ciqoma ena bogi nikua. Sega ni dau lasu kevaka e sereki kemudou na Luvena, dou na sereki vakaidina. Au sa masu nikua, sa na yaco na veisereki na Kalou ena bogi edaidai vei ira na tabagone ena bogi nikua. Qo saka na masu e cabo vei kemuni Jiova, sa cabo tiko ga ena yaca i Jisu neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Amen. Okay? Year 13, year 12, year 13. Kemuni na dabeca na exams. So vei kemuni qo dau tauvimate tiko, vakavakarau na exams, tauvimate. Laveta ligamu. Au masulaki iko ena bogi nikua. Dau vakarau na tauvimate vaqo gauna ni vu lesoni, qai dau mosi mai na ketemu, mosi mai na ulumu, se mosi na batimu, tauvimate. O iko mo sereki ena bogi nikua. O iko mo sereki ena bogi nikua. I'll pray for you. Raise your hands. Raise your hands. Vakarau tiko na year 12. So qo e colata tiko ga. Vakarau na veitarogi. Vakarau sa tu ga. Mosi na uluna. Mosi na ketena. Okay. Vagalala, come forward. Toso mai liu. Toso vaqo. Toso mai liu kemuni na laveta ligamu. Toso mai liu ke. Vei au. Au na masulaki kemuni kece. O ira ga qo special. Vei ira. Mai, toso mai. Toso yani kemuni muri. Toso mai, toso mai. Koya laveta ligana, toso mai liu, toso mai liu, toso mai liu. Toso mai liu, mo masulaki. Qori e mudu sara ga vakadua. Qori na ivesu ga qori. Dau veigauna kece ni veitarogi, vakarau na veitarogi na primary, secondary, na dau tauvimate mai. O iko mo lako mai, you come. You must be delivered from that. Dua tale, dua tale, sa o ratou ga qo. O ratou ga qo. Qarauna dau na qai cola ka tu qori me yacova sara ga na nomu oti ni vuli. Dau tauvimate ga. Qo. Kemudou qo. Vei tale. Toso yani vakalailai muri o kemuni na. Tu qo, e? Okay. Set. Okay. Au masulaki kemuni ragone kece. Au masulaki kemuni, au qai masulaki iratou, e? Sa donu? Sa donu? O iko via masulaki? Mai, toso mai, toso mai. So sa qai bai toso cake tiko mai. Okay, toso yani muri kena. Mai, toso mai, toso mai, toso mai. Koya tauvimate, e? Koya dau mosi tiko na uluna, mosi na ketena. Se dua na ka e dau yacovi koya ni vakarau na. Okay, bobo. Sa masu. Kemuni sa neimami Kalou, mai nanumi ira na gone ena siga levu nikua, ena yakavi nikua. Turaga, e dua na ka na ivesu e tu vei keimami na kawa iTaukei. Era sa liu o ira na tawa vakabauti kemuni ena ka vakavuli. Keimami vaka keimami bera. Dua na ivesu levu e tarai keimami tu. Ia au sa nanumi ira na itabagone ena siga levu nikua, ira na gonevuli, nodra vuli tiko mai na primary school, kindergarten, vaka kina secondary, na tertiary level. Sa nanumi ira tiko na siga nikua. Ka vakatalega kina vei ira era vakavakarau tiko na year 12, year 13 exams. Ena yaco mai na mua ni yabaki, au sa masulaki ira na bogi nikua. Au sa vakabauta tiko na Kalou ni o ni na veisereki na bogi qo. E dua na yabaki ni cavuisausau na yabaki qo. Ena loma ni tabacakacaka o Tamavua, ni ra na vakila na tubutubu na ka e yaco ni ko ni sa veisereki na Kalou. Ni Keimami sa qaravi kemuni ka vakabauti kemuni duadua ga. Sa masu edaidai ena vuku, na kila ka, na lomakasa me nodra ivotavota ena bogi nikua neimami Kalou levu. Kau tani tale ga na ivesu, na ivau kece ga e dau vesuki ira tiko ena veigauna, na veitauvimate eso, ena yaca i Jisu mo ni vagalala, biuti ira ena bogi nikua, lako tani vei ira ena bogi edaidai. Sereki ira na Kalou, kemuni na neimami Kalou. Eso na generational curse e dau lako mai, tarai ira tu me vakacaca na nodra vuli. All curses I cancel in the name of Jesus tonight. And all bondage I break loose in the name of Jesus tonight. Me sa ra sereki, me ra galala ena yaca i Jisu ena bogi nikua. O ira na gone qo me ra lako ena bogi nikua, sa dua na bula vou ena loma ni veivuvale. Sa yali na talaidredre, sa yaco ga na talairawarawa. Sa yali na vakaduiduilewa, na yalo kaukauwa, na yalo vakarorogo, sa nodra ivotavota. Era sa na yalomatua mai me ra digidigi vakavinaka, me digitaka na vanua dodonu kei na ka dodonu me ra cakava, kei na vanua era tiko kina, neimami Kalou. Sa nanumi ira ena bogi nikua, ni qai vakalougatataki ira. O, na masaca vei kemuni Turaga ena bogi nikua. Sa vakabauta, sa ra lumuti, era kalougata na nodra vuli ena veisiga ni mataka. Ko ira sa qai tekivu, kei ira sa vakarau cava, ni sa na vakarautaka na veimatanikatuba lelevu vei ira, baleta ni o ni sa vakalougatataki ira ena bogi nikua. Qo saka na masu sa cabo vei kemuni Jiova ena yaca i Jisu, neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Lagasere tiko na matasere, lagasere matasere, ena yaca i Jisu. Dou lako mai na veiqaravi bole. Yaca i Jisu. Sereka na mosinulu qo. Lako tani. Sereka qo. Lako tani saka nikua. Toso. Biuti koya qo. Biuti koya qo. Lako tani. Lako. Biuta na cauravou qo. Yaca i Jisu. Biuti koya qo. Yaca i Jisu. Yaca i Jisu. Sereka. Yaca i Jisu. Sereka qo. Sereka qo. Sereka qo. Yaca i Jisu. Sereka qori. Sereka qori. Sereka qori. Yaca i Jisu. Sereka qori. Sereka qori. Lako tani ena yaca i Jisu. Lako tani ena yaca i Jisu. Dou kauti koya e dua e vei? Na rumu sena. Rumu sena. Kauti koya na rumu sena. Kauti koya na rumu sena. Rumu ka, na yaca i Jisu. Sereka qo. Tauvimate. O iko tiko i ke. Lako tani. Sereka qo. Sereka na gone yalewa qo. Lako tani. Lako tani. Lako tani. Lako tani. Lako tani. Biuta na gone yalewa qo. Kua ni vesuki koya tiko. Tauvimate cava? Tauvimate cava? Cava dou tauvimate? Io, na tauvimate cava? Lako tani, sereka na gone qo. Lako tani mai. Talo. Lako. Biuti koya qo. Kua ni vesuki tiko na gone qo, ni vakavakarau na veituraga. Lako tani. Biuta. Biuta qo. Lako tani. Lako. Lako tani. Biuta na gone qo. Mosi ni kete, mosi ni ulu. Biuti koya sara nikua. Na yaca i Jisu, lako. Lako, na yaca i Jisu. Turaga, sa masu. Sa na bula vinaka o koya. Lako tani. Lako tani sara. Lako. Tolo. Toso. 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 Lako. Lako tani. Lako tani. Sereki koya qo. Na yaca i Jisu. Sereka na kete qo. Na yaca i Jisu. Lako tani. Lako. Turaga, ni vakabulai koya, sereki koya, na yaca i Jisu. Emeni. Toso. Lako. Na yaca i Jisu. Iko dau cava? Malumalumu ni yago. Malumalumu ni yago. Lako tani. Sereka. Sereka qo. Cava dau vakamalumalumutaki tiko na gone? Lako tani. Tolo. Biuti koya. Biuti koya qo. Lako tani. Lako. Toso. Toso. Biuta na cauravou. Lako tani. Out. Lako, na yaca i Jisu. Lako, lako, lako tani. Lako tani, na yaca i Jisu, lako tani. Lako, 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 lako tani. Na yaca i Jisu. Emeni. Turaga Jisu, ni sereki koya, vagalala. Na yaca i Jisu. Mai, mai tale, iko cava? Mai, toso mai tale. Iko cava iko? Sereka qo, sereka qo, sereka qo. Lako tani. Sereka na cauravou. Lako, lako, lako tani. Biuti koya na yaca i Jisu. Lako. Toso tani. Lako. O, lako ni ra, lako ni ra. Toso, toso mai, toso mai, toso mai. Toso mai, mai, toso mai. Na yaca i Jisu. Mai, mai tani. Na yaca i Jisu. Sereka qo. Mosi ni ulu, lako tani. Lako. Biuta sereka qo. Na yaca i Jisu. Lako. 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 Lako tani. Lako tani. Lako tani. Lako tani. Sereka na gone. Sereki koya. Qo. Cava qo? Cava? Mosi ni ulu, mosi ni ulu, lako tani. Mosi ni ulu, biuta qo. Biuta na gone qo. Biuta koya. Kua ni dau vesuki koya tiko iko. Lako. Sereka na gone qo. Sereki koya. Lako tani. Lako tani. Sereka na gone qo. Lako. Toso. Toso. Sereki koya qori. Lako tani. Mosi ni ulu. Mosi ni ulu. Lako. O iko. Dau cava iko? Dau cava iko? Cegu leka. Lako tani. Lako tani. Lako tani. Cegu leka. Lako tani. Lako. Lako. Cegu leka. Lako tani. Toso. Toso. Lako tani. Io. Mosi ni ulu, mosi ni ulu, lako. Tasogo, masululu, tasogo. Mai tuba. Mai tuba masululu. Lako mai tuba. Mai na masululu qori. Lako tuba. Tasogo, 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 tasogo. Sereki koya qo. Tabu ni ko tiko keri. Tabu ni ko tiko keri. Tabu ni tiko. Yaca i Jisu. Sereka qo. Lako tani sara. Tabu. Mudu ni ko tiko keri. Mudu. Mudu. Lako tani, yaca i Jisu. Lako. Lako tani o iko. Lako. Lako tani. Lako tani. Tasogo. Dou keve, keve, keve. Kua ni vakaturi koya. Keve i kea. Yaca i Jisu. Mai, iko. Tabu. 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 Biuta na kete. Biuta na kete qo. Biuta na kete qo. Biuta qo. Biuta qo. Lako. Tuba, tuba, tuba. Biuta na kete qo. Lako tani mai, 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 mai. Biuta na kete qo iko. Toso. Toso. Ei. Biuta koya. Kati kea. Biuta koya. Masululu. Masululu. Lako tuba. Kua ni vakacacana tiko na nona vuli o iko. Kua ni vakacacana na nona vuli. Toso. Lako. Tuba. Lako tuba. Lako tuba. Tolo. Sereka na ulu qo. Lako. Toso. Biuta qo. Biuta qo. Biuta qo. Lako. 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 Toso. Biuta na ulu qori. Biuta qori. Toso. Mai. Mai. Masululu. Masululu. Lako. Sereka na ulu qori. Mai. Dou cemuria laivi qori. Lako tani. Toso. Mai. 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 Tarai koya mai. Tarai koya mai. Mai. Masululu. Mai. Mai. Lako tuba. Lako. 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 Lako tani tuba. Mai. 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 Lako. Naka, naka, naka. Mai, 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 na umu masululu qori. Lako tani mai tuba, mai, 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 mai. Lako mai tuba iko. Toso, qori, toso, toso. Biuti koya, biuti koya. Lako tuba. Qori, mai. Lako mai tuba iko. Lako mai tuba, toso, toso. Lako tuba. Mai. Lako i tuba, toso, lako i tuba, toso, toso. Mai na masululu qori. Lako i tuba, lako, toso, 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 toso. Biuti koya, na yaca i Jisu, lako, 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 lako. Dou kauti koya. Dou kauti koya, vinaka, vinaka. Vinaka. Sa oti, sa sega tale ni dua e masulaki. Vinaka vakalevu ragone, vinaka vakalevu. Ni lesu, ni lai lotu vakalevu. Sa donu, lai masu vakalevu. Tu vei Jisu na ka kece ga e baleti kemuni. Sa donu, nomu gauna vinaka e tiko e liu qo, tu ga vei Jisu. Sa vinaka, da sa suka yani. Sa suka yani, sa suka yani. Suka yani ragone. Suka yani ragone. Suka yani. Suka yani ragone. Da vakasausau vei ira na luveda. O ira na keda isosomi ni mataka qo. O ira na qai cicivaka na nodatou vanua, noda lotu. O ira qo. Da qaravi ira. Da qaravi ira. Vinaka vakalevu ragone. Da lesu, da lai lotu, da lai lotu, qaravi Jisu. Vinaka vakalevu sara na sere, kemudou na matasere, vinaka vakalevu, vinaka sara vakalevu talatala. Na veisureti mai me qaravi na itavi ena yakavi nikua. Ni vinaka, vinaka vakalevu sara na kemuni turaga na Roko Tui Colo, dou na masi tabu ni vanua, sa cavuta na vakavinavinaka ena yakavi nikua, ni rawa niu mai vakaitavi vei kemuni ena yakavi edaidai. Kemuni saka na qase ni lotu, vinaka vakalevu na nomuni vakaio meu mai vakaitavi ena nodatou veivakalotutaki ena macawa oqo. Sa cavuta na vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na kena qaravi na veivakalotutaki. Caucaudreudre vinaka sara tiko ga na veivakalotutaki na gauna oqo. Ena nodra veivakalotutaki tiko e levu sara na veiyasai Viti na gauna oqo. Sa cavuta tale ga na vakavinavinaka. Vei iratou na veiqaravi bole, vinaka vakalevu na nomuni vosota. O ratou oqo, o ratou sa qai lesu sara mai Lomawai. Ratou tu mai Lomawai, macawa rua mai kea, ratou sa lako tale mai qo, me ratou mai vakaitavi tale. O ni na raica na mawe ni nodra cakacaka, na kena vinaka nodra veiqaravi. Ia, sa mai cava e ke, au mai cavuta ga na vakavinavinaka. Ni na laga tiko na sere, au sa na qai sureta tiko na yalomu. Na vanua cava o tiko kina oqori, o keda na qase. Emeni? Emeni? Au sa na qai sureti iko, boi tu sa yalomatua iko qai rawa ni O iko ga sa na kilai yalomu, lialiaci, mo veivutuni. Ni yaco na veivutuni, sa na bulabula ga na ivavakoso lotu. Ia ke sega, ni na oti sara ga qo, sa oya ga ma. Au nuitaka ni na tovolea sara ga mai mo veivutuni, baleta o koya ena kauta tani kina na veika kece ga e dau vesuki keda. Eda sa na qaqa kina na ilakolako qo. Ia, ni laga tiko na sere qo, ni da tu cake, au kerea mo dolava tiko na yalomu, kemuni na qase, da dolava na yaloda vua na Turaga. Koya e vakarau tu me ciqomi keda, vakatusa tiko na malumalumu ena noda ilakolako, baleta o koya duadua ga e rawa ni vukea na noda ilakolako. E dua tale sere veisureti e tiko, era da tini kina ena yakavi nikua. Tou sa laga oti, au sa tamata ca. Sa kacikaci ko Jisu oqo, kaci edai, kaci edai, kaci loloma ki vei kemudou, dou gole sara ga mai. Kaci edai. Sere oqo, da sa na tu cake, da laga tiko vakamalua, au sureti tiko na bula. Da tu cake. Sa tini kina na noda lotu. Tini na noda lotu. Dolava tiko na yalomu. Au na qai sureta na italatala ni tabacakacaka. Sa na mai tinia vei keda ena bogi nikua. Dolava tiko na yalomu. Sa kacivi iko tiko na Turaga. Dou gole sara ga mai, dou gole mai. Sa kaci tiko yani o Jisu ena bogi nikua. Dolava tiko na yalomu. Dolava tiko na yalomu vei Jisu. He's here. He's here. He's in our midst. Rogoca ni sa kacivi iko tiko o Jisu. He wants to save you. He wants to deliver you from all bondage. Kacivi iko tiko. Sa kacivi Tamavua tiko. Dua beka e colata tiko mai dua na icolacola bibi. Lako mai, mai cegu vua. Dou lako mai. Dou lako mai, au na vakacegui kemudou. Nomu i vua, kauta vua. Dolava tiko na yalomu. Na oti na bikai qori. sa kerei meda na tucake tiko ga. Au sureti keda meda na domodua ena masu. Meda cavuta tale na noda masu ni vakavinavinaka vua na Kalou ni sa mai vakacavari na noda veivakalotutaki ena bogi edaidai. Na masulaka na noda vulagi dokai. Na masulaka tale ga na itavi levu sa mai qaravi ena bogi edaidai. Kerei meda domodua ena masu, meda sa masu. Kemuni saka na Kalou levu na Tamai keimami vakayalo. Keimami vakavinavinaka kei na itikotiko tabu vakaturaga. Keimami vakavinavinakataki kemuni na Kalou ena yakavi bogi edaidai. Ni rawa ni vaqo na kedra irairai, keimami sa laveti kemuni. Keimami sa vakacerecerei kemuni, vakalagilagi kemuni ena yakavi bogi edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni kacivi keimami. Vinaka vakalevu Turaga na aua vinaka oqo keimami mai qaravi kemuni kina. Keimami sa vakavinavinaka na Kalou ni ko ni vosa vei keimami. Me keimami veivutuni, me keimami lesu vei kemuni, me keimami rawata na bula kei na vakacegu. O Tamavua e gadreva na bula, o Matanikutu e gadreva tale ga na bula. Sa yaga me keimami veivutuni, me keimami lesu vei kemuni, me rawa ni sobu tu eke na nomuni loloma kei na nomuni veivakalougatataki na Turaga. Ia keimami sa vakavinavinaka tu ga ki vei kemuni. Vinaka vakalevu na bogi edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na bogi vinaka edaidai. Keimami sa vakavinavinakataki kemuni. Ia au sa keimami kumuna rawa ena bogi edaidai. Keimami sa tataunaka vei kemuni na Kalou ni yalovinaka na Turaga. Ni qai vakalougatataka me na yaga tu ga kei na nomuni cakacaka. Me na levu na yalo era lesu vei kemuni ena bogi edaidai. Keimami sa vakavinavinakataki, levu na yalo era sa tagi vei kemuni ena bogi nikua. Era sa gadreva na veivutuni dina ena vuku ni nomuni vosa keimami sa rogoca edaidai. Vinaka vakalevu na bogi vinaka oqo. Vinaka vakalevu na nodra bula na neimami vulagi dokai. Ni yalovinaka na Turaga ni vakayagataki ira vakalevu sara na loma ni lotu Wesele Viti kei Rotuma. Mera idewadewa bula. Keimami na ivavakoso lotu na loma ni lotu Wesele Viti kei Rotuma. Me keimami veivutuni, me keimami lesu vei kemuni. Me rawa ni keimami na rawata na bula ena bula oqo. Ka vaka kina na bula tawa vakaiyalayala rawa ena bula tawamudu ko ni sa vakarautaka vei keimami. Vakasukai keimami vata na nomuni vakacegu. Keimami sa qai kerea vata kina na nomuni loloma levu na Kalou. Na loloma i Jisu na Luvemuni. Na vakacegu, na veivakadeitaki, na veivakaukauwataki ni Yalomuni na Yalo Tabu. Sa neimami vata ena bogi edaidai. Turaga, me kakua sara ga ni mudu. Emeni.